AC LG New Terminator Series. Inovasi terbaru dari LG. Bentuk yang elegan, ciptakan rasa nyaman dalam rumah Anda. Dirancang untuk udara lebih bersih, lebih kuat, dan lebih pintar. Diawali dari pre-filter yang menyaring debu dalam rumah, dan fine dust filter yang mampu menyaring partikel kecil untuk memastikan udara yang bersih. Dilengkapi auto cleaning technology, menjaga evaporator tetap bersih dari partikel dan bakteri. Tersedia 2 sistem kompresor, single rotary untuk unit standar dan dual rotary untuk kategori AC inverter. Tahan lama dan kuat menghadapi cuaca ekstrim. Lapisan emas anti korosi dan anti karat meningkatkan daya tahan untuk jangka panjang. Bebas khawatir dengan jaminan kualitas terbaik dari LG, garansi kompresor 10 tahun dan garansi komponen 3 tahun. Dan juga dilengkapi dengan Energy Save Mode, mengatur penggunaan daya dengan pintar. Konsumsi daya semakin terjaga dengan fitur Watt Control yang mengatur penggunaan listrik sesuai kebutuhanmu dengan 4 tingkatan. Penggunaan listrik rendah dan efisien yang dirancang untuk meraih standar tertinggi. Dilengkapi dengan inovasi terbaru Dual Swing, membebaskan angin sejuk bergerak ke segala arah, membuka kemungkinan baru, mengatur arah sesuai kebutuhanmu dengan 3 arah aliran udara. AC LG New Terminator Series. Rasakan aliran udara yang fleksibel ke segala arah.